Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist. So, una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My country people, make una gather here, my Aproko nation, my Tatafo gang, make una come see matter. Hey, hey, e don happen o, e don set. Unto be say trouble no dey finish for the social media space. So, my people, make una come hear matter. Of course, now we dey talk about our regular customer, Yul Edochie, the proud polygamist. My people, e don set o. Area don cast for e head and the so-called side chick. Unto be say endorsement problem. Hey, hey. My people, no be small matter o, no be small gbos gbas. I must be endorsed. I must become a influencer. What do they call am? Brand. I must influence. Influential. My people, no be small thing o. Eh? Na force to become a brand ambassador. My people, no be small matter o. Make una come hear matter. As a gbos gbas don meet Judy Austin, as online law don give am woto woto say tomorrow no dey. As they don body shame am, no be small thing. You need to go see the comment section. This very picture wey you dey see so, when e sit down, say im dey advertise. I don't know why. The truth of the matter, my people, I don't know why Nigerians, whether they dey feel say we wey dey this Nigeria, whether we no get sense, I no understand. Maybe they dey feel say some no get sense. I no understand. All these influencer wey we dey see, wey dey advertise things, wey dey talk, no, most of them never test wetin they dey advertise. At least una go dey find people. If una wan still do the business, una go dey find people wey still near the business somehow. You get? This same person wey dey follow dey do so, this brand wey say they give her endorsement now. Una know say this same girl, so they don first work with Anita Joseph. Now the comment section there, now we hear everything, my people. And person dey there wey testify say because of Anita Joseph, he buy the product, nothing happen. I no understand though. Why person like Judy Austin? You know why I put these two picture, my people? Because the thing I come dey think and say, ah, people blind for this our country o. So now I go, if I dey find slimming thing now, I wan buy wetin wan make me slim now. I go come go this place, go buy now. Shey e say make we wait in December? We don already reach December now, wey be birthday. Make we see am now whether e go just lose whether 2 pounds or 5 pounds before that time. Him wey be like agege bread wey the new carry come out. My people, no be small thing o. Judy Austin don enter one chance, my people. Make you come see as online in-law rain insult upon her. Let her know say, ah, why you dey lie? You say na so you don reduce. Na so your waistline don dey tiny. Madam, stand up now. You full chair. And na you dey sell product to take reduce. I no understand o. People no know their calling. As May be so, even though say May no dey drink that slimming tea wey she dey sell o, even though say she dey drink am now o, because my people, all these people wey dey do, I no buy anyone. Even though say May dey drink am o, May no dey drink am o, but her body talk say yes. Whether she dey use am, she no dey use am, her body line dey show am. But no be you na wey just new put to bed na. I believe by now say you suppose dey nurture your baby. Abi the baby don stop to dey drink? Na you come dey take slimming tea. I no know why people dey do fake this thing. Na make her online in-law give woto woto to Judy Austin. She is full of shade. She is full of, I no just know if for everything full her hand. Because of say May just dey do, dey get endorsement now. Now you come find say even though na 10 naira una wan pay me, I go do this endorsement. My people, nyash don open say Judy Austin money wey even take for this endorsement. Hey, the lowest person for this company no go take am. Just to show say I dey relevant, just to show say May, you cannot shine my, hey, you cannot shine my shine. Hey, wahala dey o, my people. Dem say na im make am Judy Austin carry this offer o, because the girl na the person wey first dey do, you know, dey help am before, dey do promotion for her, which is an e no fit pay again. Now you can go meet Ekwesu, because Ekwesu is in any rate now. Who wan carry? People dey enter transport wey e get na. Na only you wan dey use your fake account take dey comment positive matter for your page. You go get 1,000 comments. You go get 1,000 comment, eh? My people, 990 go be gboza gboza for you. Na only 10 people for your comment section na go dey talk say you good, my sister. No be juju be that. And right now, you wan come tell us now say make we come buy. Na who miss road na? I wan go follow that this thing buy now. Na who miss road? Maybe the 10 people wey dey follow you na dem fit still go. My people, una dey see matter. Una dey see the deceive. Una dey see the fake life wey Judy Austin dey live. Me, I no see anything different though, because na the same kind life wey Judy Austin dey live, na you dey live. Na im make am you dey see say you wey say im support Peter Obi today, tomorrow na Jagaban na im take dey, na im come take dey sew dey go. Na im come dey wear day and night. And the Jagaban no never still recognize you. My brother, you guys are in shame. As you dey paint Jagaban reach now, na only you wan dey use am dey sew shirt, dey use am dey wear the shirt go left and right, dey go anywhere. We never see Jagaban don come out now come recognize even your promotion, my people. Ah, this life, eh? Say no, it's not all that glitters that are gold. My people, make una watch out o for Ekwesu. Make una be careful. You wey wan go buy slimming tea, make you suffer o, because na bad market na e be. Until you wey go make Judy Austin your ambassador, abi wetin una dey call am. Na mistake, biggest mistake so far. You think say e dey trend for good? Na people go go put money for inside that place. Judy Austin fit still do am, fit still follow you buy the product. E fit still make e no be like say you regret the peanut wey you give am, because they say na she come meet you say she wan help you make your business for go up. And you wey no get sense, na you no come use your sense. Say person wey thousands of people, even ghost dey pursue am, human being dey pursue am, everybody dey pursue am, craze person dey pursue am, na you go put hand. My people, na say wahala wey be like bicycle. But before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey, my country people? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me, by una time, by una location. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favour, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning G, Twale Twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una know say for this place na legit matter I dey talk. As the matter dey be, na so I dey throw am for here. Make una no forget to help me like this video. Make una no forget to share am to una community, to una village people. Make una no forget to drop una comment for the comment section. Make una let me know wetin una think about this gbos gbas o wey online in-law don come give our so-called influencer. My people, wahala dey o. No be small matter for endorsement. Endorsement wahala. This is what is happening. Make una be careful o. My people, I don drop my own 2 cents o. Make una no look for trouble, abeg. Make una drop una comment for the comment section. Make una help me share this video to una community, to una village people. Make una stay safe o. I go see all of una jejely for my next upload. Una bye bye yo.